Tugþúsundir manna hafa verið settar í farbann á Norður Ítalíu til að hefta útbreiðslu COVID-19 veirunnar. Skólahaldi hefur verið aflýst í borgum og bæjum. Lögreglan segir að rannsókn á fólskulegri árás hóps unglinga á 14 ára dreng sé í forgangi. Forstöðumaður Stuðla gagnrýnir seinagang við meðferð ofbeldismála þar sem gerendur eru börn. Rúmlega 17.000 manns fara í verkfall eftir tvær vikur náist ekki að semja. Fjármálaráðherra segir að horfa verð á heildina, bæði þau launalægstu og þau með háskólanám í næsta þrepi. Erfitt getur reynst að mynda stjórn í gerbreyttu landslagi írskra stjórnmála. Sinn Féin er orðið öflugt afl í báðum írsku ríkjunum og stjórnmálaskýrendur velta fyrir sér hvort sameining ríkjana sé orðin raunhæfur möguleiki. Snæfellingar eru orðnir langþreyttir á töf sem orðið hefur á uppbyggingu þjóðgarðsmiðstöðvar á Hellissandi. Framkvæmdir átt að hefjast fyrir rúmum áratug. Gott kvöld. 50.000 íbúar á Norður Ítalíu hafa verið settir í farbann til að hefta útbreiðslu COVID-19 verunar. Kennsla hefur víða verið lögð niður og mikil röskun er á atvinnustarfsemi. Rúmlega 130 smit hafa verið staðfest á Ítalíu og 2 dauðsföll orðið sem rakin eru til veirunar. Hvergi í Evrópu hafa verið staðfest fleiri smit. Ítalska ríkisstjórnin ákvað á fundi í gærkvöld að grípa til róttækra aðgerða til að hamla útbreiðslu veirunar í þeim tveimur héruðum þar sem smit hafa greinst. 50.000 íbúar í Langbaralandi og Veneto héraði sæta farbanni. Non siamo riusciti, le strutture sanitarie non sono riuscite a individuare il paziente zero. Questo ancora non l'abbiamo individuato e quindi è difficile poi formulare anche previsioni su quella che può essere la diffusione. L'unica misura concreta e valida da adottare è stata quella di chiudere questi territori. Farbannið hefur mikil áhrif á atvinnustarfsemi og skólahald sem víða hefur verið aflýst. Í dag var til að mynda ákveða að fella niður alla kennslu í Milano. Þá verður hinni árlegu kjötkveðju hátíð í Feneyjum slitið fyrir en til stóð. Í bænum Cordono, suðaustur af Milano, voru fáir á ferli í dag. Veitingastöðum og flestum verslunum hefur verið lokað og fólk heldur sig að mestu heima. Più che psicotici si sente impotenti. Qual è la sensazione? È una decisione giusta perché altrimenti se non vengono chiuse le strade, tutti quanti siamo tentati di andare in giro, andare in altri paesi e inconsapevolmente di diffondere il virus. Nýsmitum á meginlandi Kína hefur fækkað töluvert síðustu daga. Utan Kína heldur smittilfellum og dauðsföllum hins var áfram að fjölga, mest í Suður Kóreu og Japan. Stjórnvöld í Suður Kóreu lýst yfir hæsta viðbúnaðarstigi þar í landi vegna veirunar. Þá lokuði nágrannaríki Írans á ferðalög yfir landamæri milli ríkjanna eftir að 43 greindust með veiruna í landinu. Forstöðumaður meðferðarstöðvarinnar Stuðla segir að meðferð ofbeldismála þar sem börn eða unglingar eru gerendur taki of langan tíma. Rannsókn lögregla á fólskulegri árás hóps unglinga og 14 ára dreng er í forgangi. Hópur unglinga réðst á 14 ára dreng við Hamraborg í Kópavogi í síðustu viku. Myndband af árásinni fór í dreifingu og samfélagsmiðlum en þar sést hvernig veistir að drengnum með höggum og spörkum. Fréttastofu hafa borist ábendingar lokaðar síður á Instagram þar sem óskaðir eftir myndböndum og myndum af slagsmálum. Við heyrum alltaf eitthvað á svona. Þetta er ekki einhver, við höfum ekki séð einhver sérstaka aukningu núna eða slíkt en það er alltaf, kemur alltaf upp svona tilvik. Fara þurfum við varlega í umfjöllunum mál sem þessi því hún feli í sér meiri dreifingu á myndefni. Birting geti varpa ljósi á vandan en einnig virkað sem upphafning. Og ég held að sé líka lykilatriði að foreldrar bara séu vakandi fyrir því hvað börnin eru að gera á netinu eins og hægt er og taka þessar samræður. Það alltaf eitthvað á bakvið hjá þessum börnum sem gera svona. Jafnvel að þau hafa lendi einelti, ofbeldi og slíkt þannig að þú veist þau þurfa hjálp við það að vinna úr slíkum hlutum. Faðir drengsins telur andúð á útlendingum liggja að baki árásinni. Lögreglan segir í samtali við fréttastofu að máli sé núna rannsakað sem gróf líkamsárás.
bendi eitthvað til annars verði það tekið alvarlega. Málið sé í forgangi og rannsókn miði vel. Þegar börn fremja ofbeldisverk vinnur lögreglan með barnavernd sem aðhefst strax í málum barnanna. Það getur falið í sér að það er strax farið í það að sækja með einhver inngrip fyrir þessi börn, þú veist hvort sem það er MST eða stuðlar eða langtímaferð eða leita til bugl eða slíkt. Svo kemur dómskerfið og allt það miklu seinna. Gallin sá að dómurinn kemur yfirleitt eftir að það verða 18. Þannig að oft að þannig að þessi börn eru bara búin að vinna í sínum málum og svo kemur dómurinn þegar að fullorðinsárin skella á. Og það er svolítið hart og við höfum oft talað það að það væri bara ofsalega gott ef þetta væri aðeins skilvirkara. Þannig að það væri að gera þetta meira í samfellu og að hluti af okkar vinnu væri rauninni vinna með dómskerfinu. Eftir tvær vikur verða meira en 17.000 manns í verkfalli náast ekki kjara samningar milli hins opinbera og BSRB og Eblingar. Fjármálaráðherra hefur áhyggjur af málunum. Verkfallum 850 félagi Eblingu sem vinna hjá Reykjavík og Borg hefur nú staði í viku. Samningafundur hefur ekki verið boðaður. Á þriðjudaginn hefst atkvæðagreiðslum ótímabundin verkfall Eblingar frá 9. mars hjá 5 öðrum sveitarfélögum og samúðarverkfall í 22 einkareknum leik- og grunnskólum langflestum í Reykjavík. 9. mars er líka upphafsdagur verkfallsaðgerðafélagi BSRB sem vinna hjá ríki og sveitarfélögum þar að segja hafa samningar ekki náðst. Meiri hlutin fyrir nokkur 2 daga verkfall en starfsfólk til dæmis grunnskóla og frístundaheimila á höfuðborgarsvæðinu fyrir ótímabundið verkfall. Verkfallin nær til 15.400 manns. Þetta mikið áhyggjuefni. Ég hefði ekki spáð því fyrir 9 mánuðum síðan að við værum í þessari stöðu. Lífskjarasamningarnir slóu tón sem ég batt mjög miklar vonir við. Við höfum verið að stór auka lífskjör þeirra sem eru neðst í launastíganum. En það eru ákveðin lögmál sem eru ekki hægt að horfa framhjá sem þið voru að ræða eins hérna áðan sem að meðal annars snúast það að það eru stéttir sem eru rétt fyrir ofan þá sem eru á lægstu laununum sem að munu alltaf spyrja sig. Býtu, var það þess virðið að fara í 5 ára háskólanum? Það ekki hægt að nálgast þessa umræðu þannig að það sé bara einn tónn, ein rödd sem að heyri sem að sé sú að það verði bara að hækka laun þeirra sem eru neðst í launastiganum. Nei, við erum með miklu flóknara kerfi. Það jákvæði í kjaraviðræðunum núna að það sést til lands í viðræðum sem staðið hafa vikum eða mánuðum saman styttingu vinnuviku vaktavinnufólks. Funda var í dag og í fyrra dag og næstu fundur á morgun. Verið að klára síðustu metrana samkvæmt upplýsingum fréttastofu. Formaður samninganefndar ríkisins sagði á föstudaginn að vonandi næðist samkomulag innan 2 vikna. Það kom einnig fram í máli Bjarna Benediktssonar í Silfrinu í dag að hann vill að gengi verði til alþingiskosninga haustið 2021. Þegar 4 ár eru liðin frá síðustu kosningum. Rætt hefur verið að flýta kosningum 6 mánuði og kjósa að vori og Bjarni útilokar ekki að það verði niðurstaðan. Þá sagðist hann vilja halda áfram sem formaður sjálfstæðisflokksins en því embætti hefur hann gegnt frá 2009. Bernie Sanders vann öruggan sigur í forvali demokrata í Nevada-ríki í gær. Sigurinn þykir til marks að hann nái til mun breiðari hóps kjósenda en fyrir 4 árum. Þegar búið að telja helming greiddra atkvæða hefur Sanders fengið 47% þeirra, Joe Biden 19%, Pete Buttigieg 15% og Elizabeth Warren 10%. I think all of you know we won the popular vote in Iowa. We won the New Hampshire primary. And according to 3 networks in the AP, we have now won the Nevada caucus. Miklir yfirburðir Sanders þykja sína að honum hafi tekist að sannfæra mun breiðari hópin áður erindi sitt í Hvítahúsið. Forkosningarnar í Nevada eru þar fyrstu þar sem yfirgnæfandi meirihluti kjósenda ekki af hvítri millistétt og gefur því oft betri mynd af vilja Bandaríkjamanna. If we stand together, we will not only defeat Trump, we will transform this country and create a government and an economy that works for all of us, not wealthy campaign contributors. Thank you all very much.
Næst verður forval í Suður Karolínu á laugardag og svo í 14 ríkjum á svokullum ofur þriðju degi 3. mars. Mótframbjóðendur Sanders óskuðu honum til hamingju með sigurinn og það gerði einnig Bandaríkjaforseti sem kallaði Sanders þó í leiðinni brjálaðan. Verði frumvarpsdrög sjávarútvegsráðherra að lögum gætu Brim og Samherji þurfti að losa sig við hlutakvóta síns innan 6 ára. Ráðuneyti segist ekki geta svara því hver áhrif lagasetningarinnar verði á einstök fyrirtæki. Sjávarútvegsráðherra hefur lagt fram drög að frumvarpi hvernig tengdir aðilar í sjávarútvegi skulu skilgreindir. Í núgildandi lögum teljast aðilar einungis tengdir þegar annar á meiri hluta í hinum eða þegar sömu eigendur eða maki eða afkomendur eru að meiri hluta beggja félagana. Samkvæmt frumvarpsdrögunum bætist við skilgreiningu tengda aðila ákvæði sambúðafólk og fósturbörn, auk þess ákvæði sem raunveruleg yfirráð í félagi. Þá verða tengdir aðilar einnig hópur fjárfesta sem saman eiga meiri hluta í tveimur eða fleiri félögum. Þessi til viðbótar verða talin tengsla milli félaga sem stjórnað af sömu einstaklingunum. Samkvæmt núverandi lögum má ekkert fyrirtæki sjávarútvegi eiga meir en 12% kvótans. Samkvæmt Fiskistofu hefur útgerðafélagi Brim yfirráð yfir 10,44% kvótans og Samherji 7,1%. Fisk Seafood, Síldarvinnslan og vinnslustöðin eru með rúmlega 5% hvert. Samþjöppun hefur orðið á eignarhaldi aflaheimild á undanförnum rúmum tveimur áratugum. Árið 1997 réðu 25 stæðstu félögin yfir minnin helmingi kvótans en nú ráða þau yfir nær 80% kvótans. Í greinagerðinni segir að frumvarpi hafi engum áhrif á þær útgerði sem ráða yfir meira en helmingi af leyfilegum hámarksafla sem eru Brim og Samherji. Fréttastofa sendi fyrirspurn á sjávarútvegsráðuneyti óska eftir upplýsingum hvaða áhrif frumvarpið hefði á afla hlutdeild þessara tveggja stærstu útgerðafélaga. Í svari ráðuneytisins segir að ómögulegt sé að greina hver áhrifin verði. Bent hefur verið á að mikil tengsl séu milli Samherja og síldarvinnslunar. Þorsteinn Már Baldvinsson var á sama tíma forstjóri Samherja og stjórnarformaður síldarvinnslunar sem samkvæmt frumvarpsdrögunum hefði gert þau að tengdum félögum. Samanlagður kvóti þeirra 12,3%. Færi tengd félög samanlagt yfir 12% af kvótahámarkið, hafa þau samkvæmt frumvarpinu frest til ársins 2026 til að bregðast við því. Nú víkur sögunni til granna okkar á Írlandi en Leo Varadkar hefur sagt af sér sem forsætisráðherra. Flokkur hans Fine Gael beið ósigur í kosningum fyrir mánuðunum. Mikil óvissa í stjórnmálum á Írlandi og stjórnarmyndun gæti reynst erfið í mjög breyttu landslagi. Írska þingið Doyle Eran kom saman á föstudagi fyrsta sinn eftir kosningarnar 8. febrúar en tókst ekki að kjósa nýjan forsætisráðherra Taoiseach. Tveir flokkar, Fianna Fáil og Fine Gael, hafa skipst á að fara með stjórnarforust á Írlandi á þeirri umþabil öld sem liðin frá því að Írland var sjálfstætt ríki. Báðir eru miðhægri flokkar og ekki mikill hugmyndafræðilegur ágreiningur með þeim. Eins og ofta á Írlandi verður að leita til sögunar til að skilja stjórnmál nútímans. Írland var margra alda skeið hluti stóra Bretlands og kannski má byrja sögu nútíma stjórnmála Írlands í páska uppreisninni 1916. Sjálfstæði sinnar risu gegn Bretum og að fyrir heimstyrjöld lokinni háðu þeir stríð gegn Bretum. Þar að leita uppruna Fianna Fáil og Fine Gael. Munurinn á flokkunum í rauninni á afstöðu þeirra til anglo-írska samningsins sem var gerður eftir borgarastríðið 1920-21. Þannig að það rauninni það sem að skiptir flokkunum en hugmyndafræðilegur ágreiningur sára lítill og stefnur og svoleiðis er eiginlega eins. Þegar landið fékk sjálfstæði voru stofnuð tvö ríki, írska fríríkið svo kallað sem nú írska lýðveldið og Norður Írland. Ástæða skiptingarinnar var að mótmælendur á Norður Írlandi gátt ekki sætt sér við að vera íbúar í ríki þar sem að meirihlutin var kaþólskar trúar. Hefðbundnu flokkarnir tveir, Fianna Fáil og Fine Gael, töpuðu báði fylgi núna og tvíræðu sigurvegari var Sinn Féin, þjóðverðni sinnaður félagshyggju flokkur sem áður var nátengdur írska lýðveldishernum IRA og blóðugum átökum á Norður Írlandi. Flokkurinn lítur nú forustu Mary Lou MacDonald sem ekki hefur nein tengsl við IRA. Fianna Fáil and Fine Gael have been a disaster in government together. Fianna Fáil naut lengst af meira fylgis en Fine Gael en flokkurinn galt afhróð í kosningunum 2011 þá gerðu Írar hann ábyrgan fyrir hruninu 2008.
Flokkurinn tapaði 57 þingsætum. Síðan hefur Fine Gael veitt stjórninni í Dyflinni forystu, fyrst enda Kenny, en Leo Varadkar frá 2017. Meginverkefni hans var Brexit, þar sem hann hefur almennt verið talin halda vel á hagsmunum Íra. My position and that of the Irish government is unequivocal and it's supported by all of the parties in Dáil Éireann and I believe the majority of people on these islands. Kosningarnar 8. febrúar snerust ekki Brexit eða fortíðina heldur þau vandamál sem Írar standa frammi fyrir nú. Húsnæðismál og opinbera þjónustu. Mary Lou MacDonald leið þó í sinn fein sagði engan mun á Fianna Foyle og Fine Gael kominn væri tími til breytinga. So now, after almost a century of having it all their own way, I think people increasingly are deciding that they want an alternative. They want to see what a different government looks like. Micheál Martin, leiðtogi Fianna Foyle, var sammála að nú þyrfti að huga að málefnum hversdagsins. Fianna Foyle has the capacity to lead a new government that will deliver on a fresh mandate on the key issues and focus on the key issues of housing, health, the impact of the cost of living on people, particularly insurance and childcare, crime and climate change, and providing educational opportunity for all. Eftir kosningarnar eru þrír flokkar næstum jafn stórir. Fianna Foyle hefur 38 þingsæti, Sinn Féin 37 og Fine Gael 35. MacDonald krefst þess að fá að taka þátt í nýri stjórn. Án Sinn Féin verði vandi Íra ekki leystur. We're not going to solve the crises that our people face unless we're prepared to get stuck in and that means going into government. Fyrir fram höfðu gömlu flokkarnir hafnað samstarfi við Sinn Féin. That we won't consider a coalition with Sinn Féin after the election and that's down to their policies, the fact that they're soft on crime and high on tax. Staðan virðist því æði þröng og snjallir leikir vandséðir. Möguleiki sem í stöðunni að Fianna Foyle nálgist kannski Sinn Féin. Fine Gael hefur algjörlega þvertekið fyrir að vinna með Sinn Féin. En það væri þá Fianna Foyle og Sinn Féin og einhver af minni flokkunum, kannski verkamannaflokkurinn, en það Fianna Foyle ekki vanur að vinna með þeim. Svo þeir myndu kannski síður kjósa það. Frekar horfa til græna flokksins. Solveig segir að hugsanlega myndi gömluflokkarnir Fianna Foyle og Fine Gael samsteypustjórn eða? Annar möguleiki í stöðunni einfaldlega að þetta takist ekki og það verður boðað til kosninga aftur sem að kannski ekki það versta í stöðunni fyrir Sinn Féin. 160 sæti eru á þinginu í Dyflinni en Sinn Féin stillti aðeins upp 42 frambjóðundum og hefði hugsanlega unnið stærri sigur ef flokkurinn hefði boðið fram fleiri. Flokkurinn gæti því auki þingstyrk sinn í nýjum kosningum með fleiri frambjóðundum. Sinn Féin nú orðið öflugt stjórnmálaafl í báðum írsku ríkjunum og stjórnmálaskýrendur velta því nú fyrir sér hvort það sé orðin raunhæfur möguleiki að þau sameinist. Það sem að gera þetta að möguleika náttúrulega stórum hluta breytt viðhorf í kjölfarið á Brexit. Írskt þjóðfélag hefur breyst mikið á undanförnum árum, það kaþólska kirkjan hefur töluvert minni ítök, það búið að vera ansi svona frjálslyndari stefnur teknar varðandi til dæmis hjónabönd og stefnur varðandi fóstureyðinga, réttindi samkynhneigðra og svo leiðis. Þegar Írlandi var skipt var búið svo hnútana að mótmælendir hefðu tryggan meiri hlut á Norður Írlandi. Öld síðar það ekki lengur staðan. Kaþólikkum að fjölga á Norður Írlandi og í mannfjöldaskráningu sem áætluð 2021 jafnvel gert á fyrir að þeir verði fyrsta sinn orðnir fleiri á Norður Írlandi. Það yrði ekkert áhlaupaverk að sameina tvö ólík samfélög með ólíka þjóðfélagsuppbyggingu. Kannski fyrst og fremst þyrfti að búa þannig hnútana að sambandssinnar á Norður Írlandi gætu fundið sig og fundið sinn stað á sameinuðu Írlandi. Óljóst hver fá þau verkefni að glíma við stjórn Írlands og mögulega sameiningu. Leo Varadkar fer ólíklega fyrir þeim hópi. Hann hefur sagt af sér og lætur af störfum þegar að nýr Taoiseach hefur verið valinn. Mary Lou MacDonald býður sig fram til starfans. I may well be the next Taoiseach, yes. Bið hefur verið eftir þjóðgarðsmiðstöð á Snæfellsnesi í 15 ár. Svo langt liðið að íbúar hafa reist kross á byggingarsvæðinu. Þjóðgarðsmiðstöðin á að rísa á Hellissandi og vera þunga með því æstar sem er þjóðgarðsins Snæfellsjökuls. Kross birtist á byggingarreitnum í síðustu viku og er til marks þann tíma sem bið hefur verið eftir að húsið sé reist. Þjóðgarðurinn var stofnaður 2001, verðlauna hönnun á miðstöðinni var valinn 2006 og upp úr því átti að hefja framkvæmdir. En svo stöðvaðist allt í áratug. Þetta akkur 2007 þegar allt í bullandi uppgangi hér á Íslandi. 2008 verið bankahrunið sem setur raun allt á klaka og allt á hold.
það gerist ekkert í mörg ár. 2016 opnuð gestastofa á Malarrifi og sama ári tekið Skóflustunga af gestastofunni eða þjóðgarðsmiðstöðinni á Hellissandi. Jarðvegsvinna fór fram í fyrra og framkvæmd við bygginguna var boðin út skömmu síðar. Kostnaðar áætlun framkvæmdasýslu ríkisins við bygginguna hljóðaðu upp á 460 milljónir. Lægsta boð fór hins vegar töluvert fram úr áætlun og hljóðaðu upp á 620 milljónir. Í kjölfarið eins og gert í svona verkefni þá var lagst yfir hvað var hægt að gera og niðurstaða í samráði verkkaupa var að hafna öllum tilboðum og fara þá í ákveðna endurvinnu að endurskoða hönnun að því marki sem þyrti og framkvæmda tilhögun þannig við næðum þessu innan kostnaðarama. Stefnt að því að opna útboða nýju í mars. Fari alltaf óskum mætti miðstöðin að vera opnu 2022. 21 ári frá stofnun þjóðgarðsins. Það hefur nú verið þannig ég fæ sko ófá skot. Það sem menn eru að gera hérna góðlegt grín og hérna líka svona að brýna mann til að fylgja verkefninu áfram. Þannig að ég fæ það nánast daglega frá fólkinu því að fólkinu þykir vænt þjóðgarðin sinn og þykir vænt þetta og ég þess vegna hef ég svo fullan skilning á því að hverju fólk svona óþolinmótt fyrir þessu. Þáttaka í þingkosningunum í Íran sem framfór á föstudaginn var einungis 42% og hefur ekki verið minni frá byltingunni þar í landi 1979. Talið að aukin óanægja með stjórnvöld og svo ákvörðun að meina rúmlega 7000 stjórnarandstæðingum þar af 90 núverandi þingmönnum að bjóða sig fram skýri að miklu leiti litla kosningaþáttöku. Margir andstæðingar klerkastjórnarinnar höfðu lýst því yfir fyrir kosningar að ástæðulaust væri að kjósa það sem ekki væri hægt að breyta neinu í stjórnarfari landsins með kosningum. Verslun með notaða barnavörur blómstrar og sífellt fleiri kjósa að kaupa notaðar vörur fyrir börn sín. Í því felst sparnaður auk þess sem umhverfisáhrifin leika þar stórt hlutverk. Það var kannski meira svona lifstíll og smá svona tabú að vera að kaupa nota eða gefa nota, þannig að bara var næstu ekki einu sinni, það var aldrei umræðum líka við sko. En þetta er raunni bara orðið bara partur af bara svona almennri kauphegðun myndi ég segja þarna. Svo líka bara breytningin sko, hvað fólk er alveg meðvitað umhverfisþáttir. Barnalöppan var opnið fyrir tveimur árum að danskri fyrirmynd og síðan þá höfum bæst vel í flóruna. Nú líka að finna barna basar í kringlunni og versluna aftur nýtt á Akureyri. Sem alltaf að ganga út af það að fólk legi sér bás og setur hann upp en búðin sér að selja vöruna fyrir þau. Fyrir mig þetta mest svona að reyna að hugsa betur umhverfið og jörðina og það náttúrulega brjáluð sóun sem felst í því í framleiðslu á leikvöngum og fötum og maður kannski vill aðeins minnka sitt spor. Í landanum í kvöld verður nánar fjallað það hvernig barnaföt og hlutir öðlast framhaldslíf, bæði í búðum og á netinu þar sem foreldrar deila með sér hlutum. Það styttist í öskudaginn og af því tilefni var opnuð öskupókasmiðja á Árbæjarsafni í dag. Nú til dags halda flest börn upp á öskudaginn með því að klæða sig í grímubúning og ganga fylltu liði í leitað sælgæti í viðskiptum fyrir söng. Áður fyrr var hins vegar síður að hengja öskupóka aftani á grunnlaust fólk. Pókarnir geta verið af öllum stærðum og gerðum og við þá var oft bundið band með krók. Í smiðunni var gestum boðið upp á leiðsögn í því að búa til öskupóka og einnig fróðleikum þennan síð. Vonir eru bundnar við að hægt verði að vinna eldsneyti framtíðarinnar úr þangi. Rannsóknarvinna stendur nú sem hæst en líklega eru áratugir þar til það verður samkeppnishæft. Fyrstu bíltúrarnir í Danmörku hafa gefist vel en þar var bílknúnum eldsneytisblöndu úr þangi ekið fyrstum áramótin. The emission test we got from the seaweed fuel is on exactly the same level as what we get from the reference fuel. Akstursprófanir og mælingar hafa gengið vel en aðeins 10% eldsneytisins nú úr þangi. Verkefnið nefnist Macro Fuels og Matís er meðal þáttakenda. Það hófst fyrir 4 árum með það markmiði að þróa lífrænt eldsneyti úr endurnýjanlegum orkugjöfum. First we take seaweed and then we use a water to get the sugars out with some enzymes or acid and then you get a sugar solution and just like you produce wine or beer you ferment it to ethanol or butanol and then you blend that with normal gasoline or diesel to produce E10 and you drive your car on it. Sjávarþang hentar mjög vel til framleiðslu eldsneytis. Það vex hraðast allra planta við norðlægar slóðir,
keppir ekki við aðra framleiðslu ræktarland og nýtir koltvíóxíð í andrúmsloftinu. En það langt í að þangið komist nálægt því að jafnast á við jarðefnaeldsneyti. Today the price of a liter of seaweed based biofuel is way too high, probably 100 times more expensive than traditional fuels. But when the scale will go up, the price will go down and we will get into a range where we are competitive with traditional fuels. Í þeim efnum horfa Danir til vindorkunnar sem fór að þróast hratt á 8. og 9. áratugnum en blómstrar nú. Gert ráð fyrir að þang verði ekki samkeppnishæft fyrir ný fyrsta lagi eftir aldarfjórðung. Theodór Freyr Hervarsson, það spáð mikilli ofankomu á höfuðborgarsvæðinu og raunar kannski víðar. Já, það geta verið nokkuð ákveðu jelinn hjá okkur og dimm núna í kvöld og eitthvað fram á nóttina og það getur snjóað tiltölulega látlaust í nokkra klukkustundir ef að þessi spá gengur eftir. Og þannig að það má búast við því að það verði ófærð og Já, ég myndi allan að orða það þannig. Ef að þetta gerist að þá er við búið að færðin í fyrramáli hún getur orðið erfið og svona hægagangur þá á hlutunum. Þannig að fólk það kannski að taka það svona með í reikningin. Þetta er öllu suðvesturhorni? Já, þetta er meir og minn allt suðvesturhorni sko. Og jelin halda sig áfram á morgun en bara í svona öllu rólegri ákefð og tíðnin lægri. Og nánar sjálfsögðu hérna á eftir fréttunum. Takk fyrir þetta. Íþróttir og sunnudegi eru á dagskrá að loknum veðurfréttum eins og hefur verið veittur og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem að sér sportið í kvöld. Meistaramóti Íslands í frjálsum íþróttum innanhús lauk í Kaplakrika í dag. Þar urðu margir sigurvegarar hvort sem þeir unnu sína grein eða ekki. Háum í skíðaskotum er lauk á Ítalíu í dag. Þrír kylfingar fóru hóli í höggi á heimsmótinu í golfi í Mexíkó. Og Borgarnes fór á hliðina eftir að Skallagrímur varð bikarmeistari kvenna í körfubolta síðustu helgi. Við litum við í Borgarnes í vikunni. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir veðurfréttir. Helstu atriðin hjá okkur í fréttunum í kvöld. 2000 manna hafa verið settar í farbann á norður Ítalíu til að hefta útbreiðslu COVID-19 verunar. Skólahaldi hefur verið aflýst í borgum og bæjum. Lögreglan segir að rannsókn og fólskulegri árás hóps unglinga og 14 ára drengs í forgangi. Forstuðumaður Stuðla gagnrýnir seinagang við meðferð ofbeldismála þar sem að gerendur eru börn. Rúmlega 17.000 manns fari í verkfall eftir tvær vikur náist ekki að semja. Fjármálaráðherra segir að horfa verð á heildina, bæði þau launalægstu og þau með háskólanám í næsta þrepi. Erfitt getur einst að mynda stjórn í gerbreyttu landslagi írskra stjórnmála, Sinn Féin er orðið öflugt afl í báðum írsku ríkjunum og stjórnmálaskýrendur velta fyrir sér hvort sameining ríkjana sé orðin raunhæfur möguleiki. Snæfellingar eru orðnir langþreyttir og töf sem orðið hefur á uppbyggingu þjóðgarðsmiðstöðvar á Hellissandi. Framkvæmdir átt að hefjast fyrir rúmum áratug. Þessum fréttatíma umþabil að ljúka og næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Það má alltaf finna nýja fréttir á ru.is. Verði sæl.